Mizoram Rural Bank in an mobile banking app an siam that avangin customer titan registration ti non ngai a oma Play Store emo App Store a install thatin ati dan kan lo en ho do na ni mobile banking lamang ngai lo le la activate lo ta ne ro banka kala activate masak anga yani ama sabera mobile number kan account na kan da mobile number kan sulu tanga adota CIF number kan sulut le ang CIF number hi tun haya passbook pek chua thar ini chuan passbook ko ma en thein a omanga I passbook ko ma I mu lo chuan thoktu te ne na I account number kengin I CIF izo angai thung ani CIF number kha kan chulu non le anga captcha ti anwaya number le alphabet capital le small letter thleng khian ainang che hian chutlu tur ani a hei hi mishing nge ini empty fin fiana ani kan tik anga register ti kan metang OTP alo thlenganga kan type blue tang submit kan metanga okay kan metang login na kan kalanga mpin digit ruk kan set don ani mpin na hian number in ang azona da te number in dot te aman theilawa ama chuan mpin hi digitly ani a tuna chuan digit ruk mpin set angai to a anwaya kan confirm ang kan submit anga tipin set na alo langanga tipin hi mpin nen khan ainang asiam theilawa tipina po hian number in ang 111222 azona da te number in dot 123456 ang te man a theilo bok ani submit kan metanga OTP alo thlenganga kan chulu tanga submit kan metang security question pathum set na alo langanga kan share reng tur question kan thlanganga answer kan da don ani hei hi apoimo ema mpin emo tipin kan thengil huna he security question mang hian kan reset don ani tikhan mpin le tipin kan set felta a kanin login don ani login kan metanga mpin ni china kan set masak jok pin mangkhan kanin login ang kan lut fela kan account te poisa thon na tele thil dang alo oma my accounts tia kan lutanga kan account alo langa kan account details le statement ain theya tin deposit a hian fixed deposit term deposit a kan da te RD kan da ho te ain thei bok ani loan a hian kan loan lak te kan balance te a check thei bok ani khati zong kha Mizoram Rural Bank mobile banking app registration ti dan chu ani